Китап билем шишмәһе, тип укып, кинәнеп, мактап туймаган халкыбыз. Борындан китап иң ҙур байлык, китапты яҡшы арғамаҡтарға алмаштырып алғандар. Башҡортостанда китап баҫыу эше тиҙҙән бер быуатлык тарихын билдәләй. Нәшриәт эшенең заманса төрҙәре халыҡ хужалығы ҡаҙаныштары күргәҙмәһендә асыҡ күренде. Үҙебеҙҙең менән милләтте үҫтереү, телде үҫтереү, ул бит инде үҫтереү нимә ул? Иҡтисад үҫтереү, социаль үҫтереү, социаль йәһәттән дә үҫтерергә кәрәк, сәйәси йәһәттән дә, мәҙәни йәһәттән дә, төрлө яҡтан да үҫтереү өсөн беҙ инде һәр редакция үҙе билдәләй планын. Әйтәйек, уҡыу әсбаптары редакцияһы йәштәрҙе үҫтереү өлкәһендә ул Мәғариф министрлығының планы буйынса эшләй. Нәфис әҙәбиәт, рухи яҡтан үҫтереү, мәҙәни үҫтереүҙе үҙ илкәһенә ала инде. Сәйәси әҙәбиәт редакцияһы сәйәси яҡтан үҫтереү. Ул һәр йыл һайын бына шулай килә инде. Күҙгә күренеүе генә түгел, донъяға сығыуы хаҡында һөйөнсө алынғас та, республика тормошона актив үтеп инә торған, көтөп алынған китаптар була. Мы хотим выпустить ряд очень, я бы сказал, выдающихся изданий, олицетворяющих тематику Курултая. Такие книги, как «Национальное государственное устройство Башкортостана» Длажбаева. С эмблемой Курултая. Да, все наши произведения будут с эмблемой Курултая. Они лягут, часть из них ляжет в портфель делегата и гостя Курултая, как мы предполагаем. В хорошем полиграфическом исполнении. То есть такие вот презентационные книги. Это дальше этнография башкир Янгузина. Это башкирский родословный Шежире, научный руководитель Кузеев. А также отсутствующие пока здесь, но выходящие в мае, в плане мая месяца стоящие, это башкирское народное предание и легенды. Он у нас уже вышел по государственному заказу, однако специально для Курултая мы выпустим эксклюзивный вариант этой книги. Ну и также будет буклет с государственной символикой Республики Башкортостан. Подарочный вариант для делегатов и гостей нашего Курултая. Бед үҙебеҙҙең уңыштарҙы ла, бөтә етешһеҙлектәрҙе лә шул ҡоролтай алдында ниндәйҙер һығымталар сығарып барлайбыҙ инде, күҙ аллайбыҙ. Былай әйткәндә, беҙ компания эшенә менән ғүмерҙә шөғөлләнгәнебеҙ юҡ. Беҙҙең һәүетемсә генә бара эштәр. Беҙ ул ҡоролтайҙа ҡараласаҡ бөтә мәсьәләләрҙе лә менән көндә шөғөлләнәбеҙ. Уның менән бөтәһе лә шулай шөғөлләнергә тейештер тип уйлайым. Был беҙ әле һығымталар сығарыу ғына һәм байрам көндәре генә була. Эш беҙҙең быға тиклем эшләнгән булырға тейеш ине. Тарихи, сәйәси, иҡтисади, сәнәғәт, мәҙәниәт темаларына мин әйтер инем, бына түбәндәге китаптарҙы, мәҫәлән, тарихи темаға, уларҙың инде минең алдымда уларҙың бөтәһе лә юҡ. Күргәҙмәләрҙә бөтәһе лә күрһәтелде инде ул. Иң тәүҙә әйтер инем «Закон о Российской империи башкирах». Менә ул ҡалын китап сыҡты, унда сыҡҡан бөтә закондар ергә ҡағылышлы, халыҡтың рухи тормошона ҡағылышлы, иҡтисадына ҡағылышлы. Унда инде күренеп тора, менә ер һатыуҙың ниндәй һөҙөмтәләргә китереүе, мәсеттәрҙе емереүҙең, халыҡты суҡындырыу аша халыҡтың милли тамырҙары юҡ ителгән, һәм суҡындырылған өсөн бик күп льготалар тәҡдим ителгән, һәм башҡа бик күп закондарҙы шунан уҡып белергә була. Артабан Инга Михайловна Гвоздикованың «Башкирия накануне и в годы крестьянской войны под предводительством Пугачева» дигән китапта мин бик мөһим тип күҙ аллайым, сөнки бөгөнгө ваҡытта бигерәк тә ҡоролтай яҡынлашып килгәндә, халыҡ иҫәбен яҡынлашып килгәндә, Салауат Юлаевтың әһәмиәтен, бәҫен төшөрөргә тырышыусы мәҡәләләр, хатта башҡорт матбуғатында донъя күреүе, был фажиға ул. Рус ҡатыны үҙенең ғүмере буйына саяланып көрәшә, уның ошо сәйәси әһәмиәтен күрһәтеү өсөн, Салауат Юлаевтың, беҙҙең халыҡ өсөн.
Әйе, нәшрияттың иҗтимагый сәяси әдәбият редакцияһы элек-электән ил халык тормышы һәм тарихында яңа рубежларны билдәләй торган күренекле китаптарда әзерләнә. Нәшрияттың һуңгы еллардагы басмалары аеруча сыйфатлы һәм йөкмәткеле. Иң һуңгыларынан менә диалектологический словарь. Менә әле сыгырга тора бедің полиграф комбинатта ул. Әйе. Җанһың Уны кемдер әзерләнә һеҙгә? уны безгә тарих, тел һәм әдәбият институты әзерләнә. Дилмөхәммәтов итәкселегендә. Ул безнең күптән ята ине, бер 10 ел микән сыга алмай. Менә шуны хәзер ебәрдек, тиздән килеп сыгарга тиеш. Җанһың менә этнолингвистический словарь. Этнолингвистик словарь. Хадыеваның. Ул да тарих, тел һәм әдәбият институтының әзерлектә, әйе, тиздән китергә тиеш. Шан Юлдашбаевтың менә История башкир дигән китабын әзерләп куйдым инде. Ул да китергә тиеш. Алла бирһәт дип әйтәм. Шуның менә Башкортстан Республикаһының топонимдар күзлеген яңадан сыгарга ултырабыз. Икенче басмаһын киңәйтелгән, тултырылган. Уларның тиражы элеккесе Элеккесе шул ук булыр микән, белмәйм, 2000 ярым булыр микән. Шул тирә булыр. Ул бик аз бит бар. Аз, әйе, бөтә республикага, райондарга етмәйсе. Почему так мало? Средняя тиражность художественной литературы 2500 экземпляров. Хотелось бы больше. Не только авторам, но и нам, конечно. Конечно, все эти вопросы и проблемы решились, если бы было у нас много денег. И тут очень важный, очень больной вопрос. Основа, которая, я считаю, так сказать, в нашей работе, это то, что издательство «Китап» давно бы пора уже, значит, совместно со всем рынком перейти на рыночные условия существования. Сегодня, к сожалению, скажем так, на 96% издательство опирается на государственный заказ. 96%. Или, скажем, где-то на 80%, 85% по наименованию. В этом случае, если мы будем развивать собственное книгоиздательское дело, тогда сможем и экономически поддержать или немножко облегчить нагрузку на бюджет, собственно говоря, выполняя те же самые задачи, которые лежат на нас. Башкортстан тарих, тел һәм әдәбият институты, Башкортстан энциклопедияһы, Башкортстан милли мәктәптәр гыйльми тикшеренү институты кеүек, Башкортстан китап нәшриятының да авыр осыры әле үтте дип әйтеп булмай. Һуңгы елларда нәшрият бик күп тәҗрибәле хезмәткәрләрен югалтты. Әмма китаптың тышкы бидәлеше, эстәлеге буенча һуңгы елларда бик зур алга китеш, заманса хәл иткес адымнар яһалды. Башкорт телендә басылган китап бүген зур тарихи борылыш һәм һынау кисерә төсле. Тел мәсьәләһе бүгендә хатта ул дәүләт теле итеп кабул ителгән осракта ла бик кискен тора. Менә мин хәзер әз генә алга китеп әйтеп китергә теләйм. Без китаптар сыгарабыз менә ошында. Бөтә китаптарды ла. Шул ук менә безнең шәҗәрә дигән китапты сыгардык без Илеш районыннан Хажгали Яппаровтың һәм башка бөтә китаптар безнең сәясәт редакциясында гына түгел. Дәреслектәр редакциясында, художество редакциясында сыккан бөтә китаптарда ла язабыз безнең илебез Башкортстан Республикаһы. Президентыбыз Мортаза Гобәйдулла улы Рәхимов, башкалабыз Өфе, һәм башкалар. Әмма бына яңарак кына без йөреп кайттык Язучылар союзы менән берлектә Дүртөйле, Сакмагыш райондарында, авылдарда булдык. Унда инде беренче корылтай булгандан алып, икенчесенә тиклемдә тел кабул ителгәндән алып, бүгенге көнгә тиклемдә берниндәй әле алга китештә булып өлгермәгән әле. Һаман да шул туган илем Татарстан, баш калам Казан,
Йылғабыҙ Кама тип шулай уҡып яталар. Менә беҙ булған Иҫке Яндыҙ ауылында ғына ла шаҡ ҡатырлыҡ 6 километр ғына алыҫлыҡта Ағиҙел йылғаһы аға. Шул хәтле матур, иҫ китмәле, иркенләп, ирәйеп аға. Хатта беҙ үткән ваҡытта шунда беҙ аппаҡ йылғаға ҡараһаҡ, аппаҡ һымаҡ инде сәскәгә күмелгән һымаҡ, ипләберәк ҡараһаҡ, аҡҡоштар йөҙөп китеп бара. 20-ләгән аҡҡош, аппаҡ булып бөтә һыу өҫтөн биҙәп, йәмләп, йөҙөп китеп баралар. Шундай матурлыҡ. Шул тирәлә йәшәгән халыҡ бит инде китаптарҙы Кама йылғаһының матурлығын, гүзәллеген уҡый. Урамға сыҡһа, тышта бит инде Башҡортостан ере һәм Кама йылғаһы түгел, Ағиҙел йылғаһы бит инде. Бына ошоларҙы күҙаллағанда, мин бер яҡтан уйлайым, беҙҙең китаптар ярты Башҡортостанда ғына уҡылыуы тағы ла бер бик ҙур етешһеҙлек ул беҙҙең. Ошонда сыҡҡан күпме хөкүмәт аҡса түгеп сығара. Хатта сит өлкәләргә беҙ ебәрәбеҙ, өлгөрәбеҙ, әммә үҙебеҙҙең эргәбеҙҙә генә ятҡан ярты башҡорт телендә булған өсөн генә был китаптарҙы уҡымай. Беҙ алып барған китаптарҙың ла һәр бер урында 2-3 алалар, 3-4, берәү 2, шунан артыҡ та алмайҙар. Сөнки башҡорт телендә уҡымағас, беҙҙең китаптар унда үтә алмай. Шул уҡ ваҡытта башҡорт телендә гәзиттә сыҡмағас, радио, телевидениела тапшырыуҙар әҙ генә бит инде, күбеһе унда шулай уҡ барып бетмәй. Бөтә шуларҙың һөҙөмтәһендә халыҡ уҡый бары тик Ҡазан китаптарын. Дүртөйлө, Саҡмағош магазиндарында беҙҙең башҡорт китаптары шулай уҡ бер нисә бөртөк кенә. Менә Дүртөйлө магазинында быға тиклем 1-2 йыл элек кенә башҡорт китаптары ҙур бер стенаны алып тора ине. Бына яңыраҡ ҡына булған саҡта мин шаҡ ҡаттым, китаптар бөткән. Ҡазан китаптары әүәлгесә шул хәтле матур булып теҙелешеп торалар. Ғаяз Исхаҡиҙың ғына бөтә томдары ла бар шикелле. Һәм башҡа китаптар инде унда, татар теле антологияһы. Шул телде уҡығас, шулар. Хатта бына Назар Нәжмиҙең музейында миңә ғәжәп тойолдо. Мин ишетелә, уның шундай матур музейы асылған, үҙенең йәшәп киткән ижад йортонда. Шунда бына беҙҙең китаптар әллә ни күҙгә лә ташланып бармай. Нәшриәттең китаптары элек шулай да бик йәмһеҙ сыҡҡандар икән. Аҡса ҡытлығынанмы, технология артта ҡалыуҙанмы, хәҙер улар әлбиттә бик матур сығалар. Менә ҡараһаң, Ҡазан китаптары, шулай Ғаяз Исхаҡи томдары, уның полкаларын биҙәп тора. Айдар Хәлим китаптары. Беҙҙең китаптарҙа бар әлбиттә, менә башҡорт халыҡ ижады китаптары, тик улар күҙгә бөтөнләй ташланмай. Шул Ҡолғәлиҙең менә ҙур, иҫ киткес матур итеп биҙәлеп сығарылған Ҡолғәли китабы 84-нсе йылда уҡ Ҡазанда сығарылған. Ул бит инде башҡорт халҡының улы, төрки халҡының улы тип әйтһәк тә, ул үҙе башҡорт булған. Иң тәүҙә беҙ сығарырға, иң тәүҙә беҙ пропагандаларға тейешбеҙҙер инде моғайын. Унда ла, менә Ҡазанда һәр ваҡыттаса был юҫыҡта алда баралар. Ижтимағи сәйәси әҙәбиәт уҡыусыны замана шәхесе итеп тәрбиәләй, булған йә буласаҡ ваҡиғаларға анализ яһарға өйрәтә, үҙ фекерен әйтергә, донъяуи ҡарашын киңәйтергә ярҙам итә. Был бүлектә электән күренекле яҙыусылар, шағирҙар һәм журналистар, халыҡ өсөн китап сығарыу оҫталары эшләне. Наша редакция считалась всегда элитной редакцией, потому что у нас были... Эта наша многопрофильность, она из нас сделала как бы больших спецов. Как говорят, и швец, и жнец, и на дуде игрец. Потому что, вот уже говоришь, разные совершенно книги проходят. И приходится влезать в справочники, многому учиться. И до сих пор к нам сюда звонят из многих издательств и считают, что наше мнение по вопросам издания, по оформлению, а это же очень важно, чтобы книга вышла не как вот сейчас многие книги выходят, непонятно откуда взялась и непонятно, кто ее сделал, а так, чтобы по всем правилам она вышла. У нее же своя структура у книги должна быть, своя архитектура, и это очень важно. Издающих книги, издателей по городу Уфе сейчас очень много. Вот была выставка в начале мая, и там издательство, и там издательство, и там очень много их.
Но настоящее издательство, классическое, это только Китап, бывший БКИ. Потому что только здесь умеют делать книгу по-настоящему. Вот это я бы хотела отметить. И мне бы хотелось, чтобы люди, которые проходят вот здесь как авторы, ну, они, конечно, это ценят, но и в то же время, наверное, забывают. Мне бы хотелось, чтобы все-таки другое отношение было у верхнего эшелона к издательству. Но это то, что те люди, которые здесь делают культуру Башкортостана, культуру республики, и учебники, и наши книги. Вы гляньте, какие книги мы делаем. Это же уникальные издания. Я хочу показать еще раз книгу «Память», о выходе которой уже все знают. 2 года назад, к 55-летию Победы, завершился выпуск. Эта книга выходила 7 лет. 22 тома, 20 томов основных, 21-22 том дополнительный. Это книга о погибших, пропавших без вести, умерших от раны болезни в годы войны. Вот в 21-22 том включены дополнительные списки, внесены изменения и исправления, которые были допущены вот в основных томах. Вот. И еще в этих томах, вот 21-22, даны списки погибших в Афганистане и во всех боевых действиях, локальных боевых событиях вот советского периода. Эти книги есть у нас в продаже, к сожалению, уже не все. Поэтому я бы хотела еще раз обратиться к жителям нашей республики. Приезжайте, у нас есть в издательстве свой магазин. Вот у нас самые дешевые цены в республике, ну, так как свой собственный магазин. Приезжайте, пожалуйста, все эти книги есть. Если книги нет в продаже, я обязательно сделаю ксерокопию той страницы, вот, на которой даны данные родственника, вот, по поводу которого обращаются к нам в издательство. Сейчас у нас продолжается выпуск книги «Книга памяти жертв политических репрессий». Это книга о людях трагической судьбы, о репрессированных по политическим мотивам. В основном это 58-я статья Уголовного кодекса 1927 года. Репрессированные с 1917 года и, по-моему, последняя репрессия у нас 1981 года, политическая. Вышло 3 тома. Эта книга, в этой книге даны данные по алфавиту, фамилии вот расположены, не по районам. Если в этой книге у нас по районам и городам были даны списки, то в этой книге все данные указаны по алфавиту в целом по республике о репрессированных. Часто к нам приходят в издательство родственники раскулаченных. К сожалению, в этой книге только данные на тех репрессированных, кто пострадал по политическим мотивам. В этом году у нас выходит книга «Они вернулись с победы». Мы начинаем выпуск этой книги, начали выпуск этой книги. Вышло 2 тома. Первый том вышел в январе, и к Дню Победы мы выпустили 2-й том. Эта книга создана для увековечения памяти тех, кто живым вернулся с Великой Отечественной войны. Сейчас сложно сказать, сколько будет томов. Вначале мы предполагали, будет 13. Сейчас я думаю, что будет 15 томов. Вот тоже эта книга у нас есть в продаже. Пожалуйста, приходите к нам. Если кого-то из родственников не нашли в списках вот уже вышедших томов, все сейчас можно еще поправить, можно внести будет в дополнительные тома. Вот, вы знаете, когда начали издавать 1-й том «Память» вот о погибших, было заявлено, что в Башкирии 250 тысяч погибших, почти 250 тысяч погибших. Вот когда мы выпустили уже последний том, и когда списки создавались по данным архивов района, вот данные, те, которые находились в военкомате, по данным архива Подольска, Московской области, архив Министерства обороны, на каждого погибшего присылались распечатки из архива в военкоматы районные. Списки создавались по данным просто опросов родственников, односельчан. Вот. И когда книга вышла, то вместо 250 тысяч в книге оказалось 323 тысячи погибших. Поэтому вот об этой книге, когда меня спрашивают, сколько у нас вернулось, я сейчас не берусь называть цифру. Ijtimai siyasi әдәбиәттең сифатлы, үтемле булуы, үтә талапсан һәм ентекле мөхәррирләргә бәйле. Был бүлек элек-электән белемле мөхәррирләр әзерләүче мәктәп булды. Демократия һәм билдәлелек осырында был осталык айырылса кирәкте. Как мы работаем в период отсутствия цензуры? Ну, насколько нам это ответственно, насколько это самое... Да, это ответственно, это тяжело. Раньше было легче. Мы знали четко, это можно, это нельзя.
Ну вот, поскольку работаю давно, я сталкиваюсь с тем, что одни и те же вещи когда-то были у нас под запретом. Потом они восстанавливаются. А мы ведь когда-то жили в то время, мы же что-то это запрещали, теперь мы это... И очень трудно нам, конечно, с этим бороться, где-то что-то. И, естественно, какое-то, может быть, внутреннее чутье, иногда мы авторам просто предлагаем. Мы сейчас ведь не смеем указать, нельзя показывать, не стоит это. Мы просто автору предлагаем, что в этот момент желательно бы как-то, по-другому. Но нет необходимости выпячивать так остро. И очень часто они соглашаются, некоторые вещи они сглаживают. И вот в этом ракурсе мне хотелось сказать, что вот то, что мы сейчас делаем, лично я делаю, это документальные материалы. И вот мне кажется, это самое лучшее на сегодняшний день, что может быть. Потому что времена меняются, оценки меняются. И каждый, описывая что-то, притягивает к обстоятельствам, ко времени, к той же цензуре, к тому же какому-то, может быть, сверху указанию. А документы, они ведь не врут. Иҗтимагый сәяси китап бүген тормыш дәреслеге урынын ала бара. Чөнки уларды күренекле язучылар, галимнәр, журналистлар иҗат итә. Самое главное, конечно, они очень опытные редактора. К каждому предложению, к каждому слову готовы, в хорошем смысле слова придраться. Но это дается уже с годами. Опыт уже у них большой. Я всегда радуюсь, когда они какие-то замечания делают. Пусть по мелочам, там ловлей блох занимается. Это говорит о квалификации. Вот молодцы, только порадоваться за них можно. Единственное, что огорчает, я знаю, как и все бюджетники, конечно, зарплаты у них минимальные, живут они так уж из энтузиазма, из любви к книге, работают очень много, зрение все уже испортили, все в очках, молодые такие же годы. А что касается радости, конечно, оплаты труда, это пока у нас, к сожалению, очень не соответствует труду. Яңа басмалардан Хажгали Яппаровтың Илеш районы Дөмей авылында яшәгән Асаба башкорттар Елан ыруы шәҗәрәһе хакында китабы игътибарга лаек. Китап, конечно, гел тарихи материаллардан чыгып кына, шуларны анализлап кына язылды. Западный елан телендә сөйләшәм икән, мин башкорт булмый булам менә мин башкорт. Шуңа күрә мин әйтәм үземнең авылдашларга, райондашларга азрак үзләренең тарихын әз генә булса өйрәнсеннәр. Картлар кимнәр булган хат белсеннәр. Аңа бит мөмкинлек бар, картлар үлетмәгән, архив материаллары бар. Пожалуйста, килегез, өйрәнегез. Рух кирәк бит, рух, менталитет кирәк. Менә үз халкыңны яратырга кирәк, үстерергә, аңларга кирәк. Андый караш. Татарча булгач, гел татарча йырлагач, татарча укыгач, Казанны тыңлайлар алар әле һаман. Казанны тыңлайлар. Шуңа күрә әкренләп безнең татарга әверелеп баралар. Әгәр дә тарихны белсә, безнең халык бер дә алай итмәс. Менә шуның өчен мәктәпләрдә күрәсең башкорт тарихын укытырга кирәк дип әйтәм мин. Башкорт балаларын Казан дәреслектәре белән укыту, минем башкалам Казан дип укыту, татарча укыту үзенең эшен эшләй. Әгәр дә Уфада Өфөдә чыккан башкорт китаплары белән башта укытсалар, шундук өйрәнер халык, өйрәнә бит. Телгә, аңларга. Яшьләр өчен ул проблема түгел инде. Ул беренче класста башкортча өйрәнә, укытсалар. Менә Совет заманында төрле караш булды шулай инде. Алында бит башкорт культурасы, башкорт халкы үстерелгән сүз булмады. Әкренләп урыслашу турында бара бит. Русификация. Шуңа шулайдыр дип инде. Һәм китап менән үзенең шул сыгышын, шәҗәрәһен асыклаган кешеләрнең Дөньялар авылда, барысында менә азрак шәккенә белгән кешеләр кайткач та миннән килеп сораша торган булдылар. Каян табабыз дип бик кызыксындылар, конечно. Районда инде ушлары китмәде, дөресен әйткән чагында. Все же нигә библиотекаларга бер 100 китап тараттык, клубларга тараттык, авылда шул районда 150 160 китап таратылды.
Ошо тапшырыуҙы әҙерләгән саҡта Дамир Жәүәт улы Вәлиев менән әңгәмә ғалимдың һуңғы интервьюһы булып сыҡты. Теүәл бер аҙнанан һуң тетрәнгән башҡорт халҡы үҙенең бөйөк улын, Дамир Жәүәт улы Вәлиевты, Башҡорт дәүләт университеты профессорын, философия фәндәре докторын, Башҡортостан фәндәр академияһының ағза корреспондентын һуңғы юлға оҙатты. Дамир Вәлиев үҙенең тыуған яғы Силәбе өлкәһенә тартып алынған Арғаяш районында ерләнде. Мин ҡәнәғәтмен үҙемдең фекер әйтә алыуыма. Уйлап йөргән, күптән хыялланып йөргән фекерҙәрҙе шуларҙы әйттем, әйтә алдым. Ҡамасаулаусы кеше булманы. Мына был инде хәҙерге замандың бер ҡаҙанышы. Шлагбаумдар, сәйәси шлагбаумдар юҡ. Юҡ. Мин шуға бик ҡәнәғәтмен. Шул хәлдә нисектер яҙыуы нисегерәк һуң? Шул хәлдә сәйәси шлагбаумһыҙ, сәйәси тотҡарлыҡһыҙ. Был осраҡта бер тиклем үҙеңә талап арттыраһың. Талапты көсәйтергә мәжбүрһең үҙең. Ә мин дөрөҫ яҙам микән тип уйлап ҡуяһың. Мында әйтәйек, ҡаршы фекер әйтеүселәр ҙә булыр. Ошо осраҡта мин үҙем нисек яуап бирә алырмын? Ошо ниҙәргә, һорауҙарға, ошо проблемаларға тип уйланып йөрөйһөң. Шул яҡтан ҡарағанда мәсьәлә бер тиклем ҡатмарлашты ла. Бер яҡтан әйбәт, тотҡарлыҡ булмай бит. Икенсе яҡтан үҙең талапты көсәйтәһең. Кемдәрҙе яғынан һеҙгә шулай сетерекле һорауҙар, ауыр һорауҙар булыуы мөмкин? Кемдәрҙән? Кемдәр яғынан? Әйтәйек, тарихсыларҙан да, әйтәйек, бигерәк тә етәкселәрҙән булыуы мөмкин. Етәкселәр, улар үҙҙәре бер төрлөрәк кешеләр. Бәлки менә мин етәкселеккә ҡағылышлы идеялар әйтәм икән, әйбәт. Олар етәксе булараҡ, идара итеүселәр булараҡ, уларҙың үҙҙәренең ҡарашы булыуы мөмкин. Ысын барлыҡта шуны дөйөмләштереп, шуға ҡарата фекерҙәр әйтелергә тейеш бит инде. Ә беҙҙең бөтөн фәлсәфәселәр хәҙер, менә журналдарҙы алып ҡарағыҙ. Фәлсәфәселәр, теге официаль журналдарҙы. Онда бөтәһе лә сәйәсәткә буйһонған. Сәйәсәт сарында баш эйеү, сәйәсәтте маҡтау. Ә философ, ғалим философ, ул юғары торорға тейеш. Сәйәсәттән һәм уға ҡарап эш итергә тейеш түгел, ә үҙе нисек уйлай. Уның өсөн иң ҡәҙерлеһе философ, ғалим өсөн. Әле Платон әйткән бит, Аристотель әйткән Платонға ҡарата. Мына берәү маҡтаған анында, вот Платон шәп, гүзәл философ фәлән. Һеҙ нисек ҡарайһығыҙ, мына шундай фекере Платон нисек? Ул әйткән, Платон минең дуҫ, а хакиҡат ҡиммәтлерәк тигән. Платон мне друг, а истина дороже. Китап нәшриәтендә телсе ғалим Азат Камаловтың Атайсал китабы донъя күрҙе. Оло Башҡортостандың бөтә башҡорт ауылдарының атамаларын, унда йәшәгән башҡорттарҙың ырыуҙарын, ара аймаҡ исемдәрен, ырыуҙың тамғаһын, ҡошон, оранын сағылдырған белешмә китап. Әгәр дә беҙ бөтә Башҡортостан өсөн файҙаланырлыҡ китаптар сығара алһаҡ, менә хәҙер Башҡортостан туған жир генәм тигән башланғыс кластар өсөн татар телендә башҡорт авторҙарының китабы баҫылып сыҡты. Менә был тәүге китап ошо Төньяҡ Көнбайышта уҡытыу өсөн. Менә шундай китаптарға башҡорт халҡының дөрөҫ тарихын, географияһын, топонимияһын, мәҙәниәтен, бөтә барлыҡ мәғлүмәттәрҙе шунда индергә кәрәк. Шулай Башҡортостан Республикаһы гражданын тәрбиәләргә кәрәк. Былай беҙ ярты Башҡортостанда Татарстан Республикаһы гражданын тәрбиәләйбеҙ һәм шуны дауам итәбеҙ, күп тәнҡитләүҙәргә ҡарамаҫтан. Бына ҡайһы бер кешеләр икенсе бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы бөтә мәсьәләләрҙе хәл итерҙә, беҙ бик һәйбәт йәшәп, эшләп китербеҙ дип уйлайҙарҙыр, күрәһең. Ул бит бер сәйәси сара ғына. Ул сараға килгәнсе беҙ бөтә ошо эштәрҙе эшләргә тейеш инек. Бер нимә эшләнмәгәс, тик байрамдар үткәреп кенә бер нисек тә мәсьәләләрҙе хәл итеп булмаясаҡ. Китап нәшриәтенең ижтимағи сәйәси әҙәбиәт редакцияһы хеҙмәт